สำหรับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณ Gladys นะครับซึ่งประจำอยู่ที่ฮ่องกงนะครับคุณ Gladys เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน Bishopstrow College แล้วก็ Padworth College นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในส่วนของ Bishopstrow ว่าโรงเรียน Bishopstrow เนี่ยมันมีข้อดียังไงแล้วมันแตกต่างจากโรงเรียนอื่นยังไงนะครับสำหรับ Bishopstrow College เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำนะครับที่มีแต่นักเรียนอินเตอร์ถามว่ามันจะดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะGladys how are you Hi, Seth. How are you? Good. All good. Yep. So thank you so much for your time today to presenting about the school and provide the information to the parents and the students. Okay. Yeah, thank you for the opportunities as well, and thank you for arranging all these all this webinar. Okay. All good. Okay. So Gladys, can you talk about who is Bishopstrow? Why it's different from other boarding schools in the UK? Yes, of course. Actually, if you don't mind, I will share my screen, and Yes, then you can please. the campus of the photo of the school. Yep. So yes, so Bishopstrow College is you're rightly said that it's a very special school. So Bishopstrow established in 2006, and I remember Seth shared with me he visited Bishopstrow years ago, and he met our founder as well before, Mr. Hansen. And Yes. actually, when Mr. Hansen founded this school, his goal is to help international students worldwide to enter leading boarding schools in the UK. So that makes us very different from mainstream UK boarding schools. And it is very useful for a lot of international students. And in all these years, we receive a lot of positive feedback from our students. So who we are? So we are a school which prepares students linguistically. So that means improving their language skills. And then we improve their academic knowledge as well. That means subject knowledge. And we also prepare them socially and culturally. Because Mr. Hansen found that a lot of international students, when they first arrived in the UK, they might feel homesick. They might feel a little bit uncomfortable with the new environment. So that's why Bishopstrow is set up as a very small size school. We are not a big school. That means a lot of staff can pay a lot of attention on every student. And we are a school which welcome up to 90 international students every year. And they are from different nationalities as well, different countries as well. So you can see us as a stepping stone to leading UK boarding schools. And students stay with us for at least maybe 5 weeks or even up to 2 years. Okay. Gladys, can you stop this so I summarize in Thai a little bit? Okay. Yes. สำหรับโรงเรียน Bishopstrow นะครับคุณทางเจ้าของนะครับคนก่อตั้งเนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นสำหรับช่วยนักเรียนอินเตอร์ครับทั้งในเรื่องของวิชาการแล้วก็เรื่องของภาษานะครับก็จะช่วยในเรื่อง2ตรงนี้ในส่วน2ส่วนนี้นะครับเพราะว่าเวลาเด็กนักเรียนอินเตอร์ที่ไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยบางทีเขาก็จะมีความอาจจะโฮมซิกด้วยนะครับภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ได้ดีมากด้วยหรือบางคนถ้าภาษาอังกฤษดีแล้วเขาก็จะมีเป็นลักษณะของการช่วยเหลือในการปรับตัวในการอยู่ในโรงเรียนประจำนะครับแล้วก็นักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนเล็กๆครับมีแค่90คนในขณะใดขณะหนึ่งสูงสุดเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนต่อห้องเขาจะค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็จะทำให้เด็กมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการเรียนแล้วก็มีความใส่ใจการเอาใจใส่ที่มากๆด้วยนะครับโอเค Gladys back to you Yes. Okay. So Bishopstrow College, I think when we introduce ourselves, we must introduce where we are. So we are in Warminster, 30 minutes driving distance from Bath, and we are 90 minutes away from London Heathrow Airport. So we are not far from a very famous, world famous historical site called Stonehenge. So sometimes we will bring our students over the weekend, we will bring them to the cities like driving distance not more than 2.5 hours or 2 hours, and then we will bring them to do some tour in the nearby cities as well. Okay, all right. So it means that your school or your college is not traditional boarding school, but it's more like a college, like a preparation college. Is that correct? Yes, it's a preparation college. That is so we don't have year 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and to up to year 13. So we put them into different groups and we organize them into like key stage 2, 3, 4. That is the UK curriculum and UK education system that is in line with the education system as well. So we
recruit students from 7 to 11, 11 to 14, 14 to 17. That is the key stage 2, 3, 4 in the UK. So you separate by the groups of the students, right? Yes. 3 groups that they're Yes. gonna study all together. Yes. But you're using the British curriculum to teach Yes. them and prepare them, right? So Yes. in terms of the subjects then, Gladys, Yes. so do you have the slides for the subjects? Yep. So it means that the key things to improve the students is for English. That's the first thing. And then maybe some other main subjects as well. Okay. Can you explain about this? Yes, so just like what I said just now, we put them into key stage 2, 3, 4, and then we start from 7 years old, so 7 to 11 years old. So maybe you will ask me like, how can you put them into the same classes? So how we help them to put them into different classes? So once they arrive at Bishopstrow, there will be a placement test. So according to the placement test, we will put them into different classes. So even though it's a junior college program, for English class, we have normal class, we have challenging class. So for example, if they are junior college students, so maybe their English level is at A2, and then we will put them in a normal class. If they are a little bit stronger, then we can put them in a more challenging class. So it's the same with different other subjects as well. So we teach math, science, creative arts, geography, history, PSHE. So PSHE is also taught by many UK boarding schools. And for middle college program, it's the same. We offer the same subjects and the same pattern as well. So we have a normal class and more challenging classes. So sometimes when students arrive at school, they will tell their parents, you know what, I need to work harder because I want to go to the more challenging classes in math. So they will have that goal to achieve in school as well. So we customize the program in this way to help them to like split them into little classes. And then for senior college program, which is 14 to 17 years old, you can see this as a preparation of GCSE course. So what we are delivering in this program is preparing them for GCSE. And we do English, business studies, global perspective, math, science, history. And we do have 1 year GCSE as well. And we have no A levels. Okay, this is what we are special at as well, because we have no A levels and we only do up to 1 year GCSE, and we offer these subjects, as you can see. And one question parents usually will ask is like, okay, how are you different when inside the classroom? Because you're also teaching subjects. Why am I not like going to a mainstream school and study those subjects? So I would say if students go to a mainstream school with maybe 90% of the students are British, then teachers will deliver the lesson in a way where the native English speakers will understand. So at Bishopstrow, we are very aware that our students are international students. They need EAL support. So while we are teaching subjects, actually, we are also teaching the English in the subject. So for example, maths, I think is an easy way to understand is math. So sometimes you will find, okay, the math, maybe the student is very good at math in their home country. And when they transit to a British curriculum program, maybe because of the way that they ask questions, the way that they arrange the curriculum, they might lose some marks while they're doing exams. And in our lessons, we are aware of these gaps. So we will teach them like some specialized terms in math to make them understand, okay, this is how we do math in the UK curriculum. So we will teach them some exam skills as well. So even in history, science, we do it in the same way. Business studies, we do it in the same way. So to make the international students take time to absorb the knowledge easier. Yeah. โอเคสำหรับในส่วนของการเรียนนะครับเขาอย่างที่เรียนไปเขาจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มเด็กเล็กเด็กขนาดกลาง middle class นะครับแล้วก็ในส่วนของ senior college นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ IGCSE ด้วยสำหรับโรงเรียนอังกฤษทั่วไปถ้าเป็น traditional boarding school เนี่ยเขาจะมีการเรียนการสอนตาม key stage ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของโรงเรียนที่ Bishopstrow เนี่ยเขาก็จะแบ่งนะครับในอย่างกรณีของ Middle College เนี่ยเขาก็จะมีคลาสของแมทยกตัวอย่างแมทเนี่ยเขาจะมีแมทเก่งกับแมทที่เก่งน้อยหน่อยอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีแบ่งกลุ่ม
ตามเด็กนักเรียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เด็กได้เรียนร่วมกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนักเรียนทั้งหมดเนี่ยในโรงเรียนจะเป็นนักเรียนอินเตอร์ถามว่าข้อดีของการเป็นนักเรียนอินเตอร์มันดียังไงตรงที่ว่าคุณครูเนี่ยเข้าใจเด็กนักเรียนอินเตอร์ทั้งหมดครูส่วนใหญ่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะสอนวิชาเลขวิชาอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีแบ็กกราวด์ในการสอน ESL หรือ ESO อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพัฒนาทั้งเรื่องของภาษาอังกฤษทั้ง accent ต่างๆรวมถึงทั้งเนื้อหาการเรียนไปพร้อมๆกันซึ่งสิ่งนี้ผมได้สัมผัสนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยทางเจนเนี่ยส่งเด็กไปเกือบ20คนแล้วนะในตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กทุกคนค่อนข้างแฮปปี้ครับแล้วก็นอกเหนือจากวิชาการที่ได้เนี่ยความมั่นใจของเด็กเนี่ยมีเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นการเตรียมตัวเด็กที่ดีมากๆเลยทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ IGCSE เนาะก็ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะเรียนนอกเหนือจากการเตรียมตัวเรียนแบบระยะสั้นแล้วอาจจะประมาณ5สัปดาห์ขึ้นไปนะฮะก็สามารถที่จะเรียนเทคคอร์สได้ยาวถึง1ปีแต่หลักๆของโรงเรียน Bishopstrow เนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้เด็กเตรียมตัวให้เด็กนะครับไม่ได้เรียนจบที่นี่นะแต่เป็นการเตรียมตัวให้เด็กเพื่อเข้า traditional boarding school ไม่ว่าจะเป็น highly selective หรือ non selective school ก็ตามนะครับนะ Okay so in terms of the classrooms Gladys how many students per classroom I think this is another selling point of Bishopstrow as well Yes, so as you can see, this is an example of our classroom setting, and you can see there are around 5 students in this class, but normally it's like 8 to 12, and for English classes, it's smaller, it's 8, and then for science classes, maybe it's 12, and we do science classes in laboratories as well, so we have small class sizes. สำหรับคลาสเรียนนะครับเขามีเด็กประมาณ8ถึง12คนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่เด็กมีคลาสเล็กๆอย่างนี้ครับมันทำให้เด็กสามารถมั่นใจแล้วก็มีการพัฒนาการแล้วที่สำคัญคุณครูเขาก็จะเรียกคุยเด็กแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเด็กต้องตอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจบคอร์สเนี่ยน้องภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับนะ Okay so do you have a kind of like the timetable of the students So this is the timetable, and as you can see, junior and middle, we have a different timetable from senior. So we are aware that we want to separate students in different ages. So for junior and middle students, they will have earlier bedtime, as you can see, and then they have a free time and bedtime reading at 7:30. And then for senior, they will have a later time for bedtime reading and bedtime as well. So we are trying to separate the junior, middle, and senior students, and they will have their own timetable. So this is how it looks like. So wake up at 7:15. And then they will have lunch at 12, and then they have lessons, and then every day they will have sports lesson. This is also what this is very important as well, because in the UK education system, we always emphasize on sports, and we do some British sports in Bishopstrow, and this is how they learn to socialize with other friends at school, and we will also teach them, some sports game like rules, so that when they arrive at the next school, they can easily blend into the culture of that school. And you can see every day we have prep time. So for junior and middle students, they have 1 hour prep time, and senior as well, they have a prep time like 1.5 hours. And then they will have evening activities at 6:30 to 7:30. So the evening activities is actually for them to do some bondings, to use their English in a social setting. So we are training them social skills in the evening. So for senior college program, they will have evening activities and free time. But sometimes for some GCSE students, they might want that time for preparing for their GCSE exams. So this is up to them. So this is how we structure our day. โอเคสำหรับตรงนี้นะครับเป็นตารางเรียนของน้องๆเนาะเขาก็จะแบ่ง Junior Middle เป็นด้วยกันนะครับสีฟ้าแล้วก็ในส่วนของ Senior ทีนี้น้องก็จะตื่นนอนตั้งแต่7 โมงกว่าเนาะอาหารเช้าอาหารกลางวันนะครับอาหารเย็นเนี่ยเขามีให้หมดเป็นอาหารจานร้อนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีจุดหนึ่งสมมุติน้องเลิกเรียนประมาณสัก3:30ถึง4:30เนี่ยน้องเลิกเรียนหลังจากนั้นน้องจะต้องเล่นกีฬานะครับเขาก็เพราะว่าพอขึ้นไปที่ traditional boarding school จริงๆเขาก็จะบังคับเล่นกีฬาเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงของ prep time คำว่า prep เนี่ยที่ตะกี้เขาพูดถึงเนี่ย prep คือเป็นช่วงของ tutor time ที่เด็กๆจะมารวมกลุ่มกันทำกันบ้านโดยที่จะมีการ supervise นะครับ
ก็คือเป็นช่วงเวลาทำกันบ้านนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับเป็นช่วงของเวลาการทบทวนบทเรียนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตารางเรียนน้องเนี่ยจะค่อนข้างฟิกซ์นะซึ่งมันก็ดีนะเป็นการฝึกวินัยของเด็กนะครับแล้วก็เตรียมตัวเด็กก่อนที่จะเข้า traditional boarding school ด้วยนะครับหลังจากนั้นน้องก็จะเข้านอนประมาณ9 โมงประมาณ3 ทุ่มนะครับถึง4 ทุ่มแล้วแต่ช่วงอายุนะครับผม How about Saturday and Sunday Yes, Gladys so, for Saturday and Sunday. So they start their Saturday with a weekly English assessment, unfortunately. So they need to do an every assessment week they're gonna take the assessment every week oh yes, that's good then okay week. And then there will be some choices of local activities in Warminster. We will use the community facilities as well. So for example, they go to a local pottery painting center on a Saturday to do some art. I think art is quite popular among students nowadays. And then on Sunday, we will bring them to some other iconic British cities like Bath, Bristol, Oxford, and London. So you can see they are going to Oxford 2 weeks ago. They visited a castle in Oxford, and then they go to aquarium on a Sunday as well in Bristol. So we are bringing students to some exciting trips over the weekends. and no extra cost at all even no. like entrance fee or something no extra cost no extra it's all cost. included right okay that's good โอเคสำหรับในช่วงของวีคเอนด์นะครับหลังจากที่เด็กๆเรียนมาเหนื่อยเนาะแต่ว่าช่วงวันเสาร์เช้าเนี่ยเขาจะมีการวัดระดับภาษาอังกฤษนะครับโดยที่ต้องวัดทุกๆสัปดาห์ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะเพราะว่ามันจะได้ดูพัฒนาการถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างถี่ไปหน่อยแต่ว่าคิดว่ามันจะทำให้เด็กได้ตื่นตัวในส่วนของตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพาน้องไปเที่ยวในรอบๆเมืองใกล้ๆก่อนนะครับรวมถึงทำ activities ที่มันเป็น local นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ arts and craft หรือการช้อปปิ้งที่เมืองใกล้ๆนะครับแต่หลังจากนั้นวันอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นวันที่เด็กๆอาจจะรอคอยนะครับก็คือการที่ไปเมืองต่างๆนะครับไปทริปไม่ว่าจะเป็นบาธซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนะฮะบริสตอลออกซฟอร์ดลอนดอนหรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องจ่ายแล้วเพราะว่ารวมไปให้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของโปรแกรมนะครับซึ่งจะเป็นอย่างนี้ all year round นะครับนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าผู้ปกครองเกิดมีคำถามนะครับสามารถที่จะพิมพ์ถามได้นะแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เราจะแจ้งคำถามกลับมาให้ผมนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะสอบถามทางคุณ Gladys ให้นะครับโอเค so in terms of if the students would like to go to join the summer course you offer some academic summer course as well there will be two kind of summers in Thailand Thai summer program, which is right now, maybe next year, okay, in a March, April period of time, and the June, July, and August. Yeah. So can you explain about this? What do you offer? Yes. So Bishopstrow is operating in a different way from other UK boarding school. We have 4 terms a year. And on our 4th term, so I want to explain one funny fact about Bishopstrow is that our teachers has no summer vacation. So they have to teach all year round and they are teaching in July and August as well. So term 4 is our normal term. And when I show you the timetable just now, when I show you the subjects that just now, that is what is happening in term 4 as well. Okay, so I want to clarify this first. And then so for summer, because Thai summer is quite different. I think it's from March to May, am I correct? So it's now literally. So usually we have Thai students joining term 3 this year as well. So they join now. And they come here, maybe they're preparing for their next stage in the UK education system. So they want to enter some UK boarding school. That's why they join now to prepare for, actually it's quite late, to be honest, it's quite late if they join now to prepare for the application, but this students is a long-term one. They join us for 4 terms. So until next year, March, and then they will prepare for their next school. So this is the time when they can join. The other time is for international schools in Thailand. They can join in July and August. So that is our ASP2. So that's from 21st of July to 22nd of August. That's another time that when they can join us. Okay. อันนี้ผมขอสรุปสั้นๆนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่อยากที่จะไปเรียนที่ Bishopstrow เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือการเตรียมตัวเด็กก่อนที่จะเรียน
traditional boarding school ซึ่งปกติจะเริ่มเทอมตอนเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องคนไหนที่อยากจะไปเตรียมตัวก่อนทั้งภาษาวิชาการหรือว่าการอยู่ใน boarding เนี่ยก็สามารถไปประมาณเทอม3กับเทอม4ได้นะครับอันนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนระบบไทยหรือ English program นะครับส่วนเด็กอินเตอร์นะถ้าภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วอาจจะอยากไปสั้นๆเนาะก็สามารถที่จะไปเทอม4ได้ซึ่งเทอม4ของเขาเนี่ยจะมีช่วงของเทอม 4.1 กับ 4.2 ก็ไปสั้นๆได้ประมาณ5สัปดาห์สำหรับการไปเตรียมตัวก่อนนะครับแต่น้องๆคนไหนบางคนบอกว่าอยากไประยะยาวเลยอยากอยู่โรงเรียนเนี้ยปีหนึ่งเลยทำได้ไหมได้นะครับเทอมหลักของเขาจะเริ่มตอนเทอม3เทอมหลักของเขาโทษทีครับเทอมหลักของเขาจะเริ่มตอนเทอม1นะครับก็คือช่วงของ16 September แล้วก็ไปจบปีตอน6 จูนนะครับนะส่วนเทอม4เนี่ยของเขามี extra ขึ้นมานะครับสำหรับคนไหนที่อยากจะไปช่วงแกปก่อนที่จะเริ่มเรียนในปีการศึกษาหลักนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ so you mentioned about the minimum age of the students already yeah starting from 7 years old yes we can take students from 7 years old and from your experience which age that should go to the UK boarding schools then from Thailand, I can say usually if it is a junior students, like 7 to 11, they just come here for summer, maybe for a taster. So just come here to experience what a UK boarding school is, and then to prepare whether they should come to the UK and study. So this is one type of students from Thailand, and then there is another type is like they come here maybe before GCSE. I would say the middle college program. So maybe so they are preparing to apply for a GCSE program in some other UK boarding schools. That means 11 to 14 years old, I think will be a better age to come to the UK. Gotcha. สำหรับผมถามคำถามนี้ว่าผมถามเขาว่าควรจะไปเมื่อไหร่จากประสบการณ์เขานะครับเขาก็จริงๆก็คำตอบก็คล้ายๆกับสิ่งที่ผมจะอธิบายคือว่าปกติครับเทอมyear group ของเด็กที่ควรจะไปที่อังกฤษอย่างช้าผมแนะนำว่าจริงๆ main intake เนี่ยจะอยู่ประมาณ year 9นะครับเพราะว่าเป็นปีแรกก่อนที่จะขึ้นในส่วนของหลักสูตร GCSE นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเด็กเล็กเนี่ย junior program เนี่ยอายุ7 ถึง 11 ขวบเนี่ยเขาก็จะอาจจะลองไปสั้นๆก่อนเทอม3เทอม4นะครับเพื่อไปลองดูที่ว่าใช้ชีวิตที่อังกฤษเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะได้ apply สำหรับการเข้า year 9นะครับนะหรือว่าบางคนอาจจะไปตอนประมาณ year 10ก็ได้10 11อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับกรณีที่เด็กอาจจะไปเตรียมตัวเพื่อเตรียมตัวขึ้นในส่วนของ A level นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในส่วนของ Bishopstrow โดยภาพรวมเนี่ยก็คือจริงๆสามารถที่จะเข้าเทอมไหนก็ได้นะครับเทอม1เทอม2เทอม3เทอม4ได้หมดเลยแต่ถ้าเด็กคนไหนที่แพลนจะไปเรียนระยะยาวเนี่ยแนะนำให้เข้าเทอม1จะดีที่สุดนะครับโดยประมาณนี้In terms of the nationality, you mentioned that you are 100% international students, right? So some parents are concerned that there might be many Chinese students crowded. Can you explain a little bit about this? Okay, so of course, no, I don't think British students need Bishopstrow because they are native speaker. So we only have international students at school. Yes, we do have Chinese students at our school, and I think the major group at Bishopstrow at the moment is Russian and Chinese. I think that contributed to a bigger number of the whole community. And then we do have Japanese students. We see some growth in Japan as well this year. We have more Japanese students, and we do have Russian, and they all gain a very good progress at school. And you can see all of them has a destination school. So just to make sure that we all understand that this is a stepping stone school. So they just come here for like a springboard, and then they will go to the next school. And yes, this is a Japanese student. And besides these nationalities, at the moment, we also have French, Romanian, Kazakhs, Thai, Turkish, Uzbeks, and then Ukrainians and Portuguese, etc. สำหรับ nationality นะครับอย่างที่บอกนะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะครับเพราะว่าเด็กอังกฤษเนี่ยจะไม่ได้ต้องมาเรียนเตรียมตัวตรงนี้นะครับสำหรับเด็กต่างชาติที่มาเรียนก็มาเรียนได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบนะครับซึ่งเด็ก7 ขวบเด็กไปหรือเปล่าจริงๆไม่บางคนก็เขาเตรียมตัวเด็กเพื่อที่จะเข้าในส่วนของ prep school ก็คือโรงเรียนเตรียมความพร้อมโรงเรียนเด็กนะหลังจากนั้นเพื่อเข้า prep school เสร็จก็เป็น feeder school สำหรับในการเข้าโรงเรียน
highly selective schools ต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นบางคนโดยเฉพาะคนจีนหรือฮ่องกงหรือรัสเซียเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับตรงนี้ในการเข้าโรงเรียนดังๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งน้องๆมาเรียนที่ Bishopstrow ตั้งแต่เด็กๆนะครับผมโอเค in terms of the when I want to add one yes more point please that I think we need to understand that because Bishopstrow students don't stay here for a long period of time, that's why the nationality mix is different every term. yes So we change the numbers every term. Okay and when they graduate Yes. do you have school destinations that they are going to So when they finish Bishopstrow, usually some of the students come here with a confirmed offer and have a destination school. And some students come here without any offers and they need help. And for those students, we are going to prepare them for interview. And if they need to prepare for entrance exam, we have Cat 4 lunch club. This is a reasoning test that they might need to prepare for some schools. And of course, we work with Gent education hand in hand for those type of students. And if they don't have a destination school, then Seth can always come to us and ask like how is the student progressing, and then we will give some information to support the application for the next school. I think you have the list of the schools. Can you show that? Yeah, we have partner school list. Let me check. Yes, this is our partner school list. And some of our students will go to this partner schools. So we have 111 partner schools. And this is some students will go to these schools. I think this year we have some students go to who is preparing to go to Concord actually. And then we have some Concord joint class, and then some students are going to Eastbourne and Fellstead, for example, Pearl Park. Yeah, the Queen Anne's. Some are asking to go to King's Ely, for example. So I think we have a very good list of schools that the students are going to. สำหรับการเป็น partner school นะครับนอกเหนือจากว่าเขาจะจอยวีซ่ากันแล้วคือพูดง่ายๆว่าพอจบเทอม4แล้วเนี่ยถ้าน้องเรียนนะครับน้องไม่จำเป็นต้องกลับมาที่เมืองไทยเพื่อเปลี่ยนวีซ่าเขาสามารถเรียนต่อได้เลยนะครับสักครู่นี้ผมถามว่าเมื่อเด็กจบไปเนี่ยเด็กเข้าโรงเรียนไหนกันจากที่ Bishopstrow คือ Bishop เนี่ยจะมี2แบบแรกก็คือว่าเด็กได้โรงเรียนแล้วได้ main school แล้วที่จะเริ่มเทอม1เขาก็ไปเรียนเทอม3เทอม4นะครับพอเรียนเทอม3เทอม4ปุ๊บก็เรียนเทอม1ของ main school ต่อได้เลยอันนี้แบบว่าได้โรงเรียนแล้วกับแบบที่ยังไม่ได้โรงเรียนก็คือไปเรียนที่ Bishopstrow ซึ่งแบบนี้ส่วนใหญ่จะเรียนประมาณ3เทอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโรงเรียนจะช่วยเด็กในการคัดกรองเด็กในการแนะนำโรงเรียนที่เหมาะสมให้กับเด็กนักเรียนนะครับในการที่จะรวมถึงการเตรียมตัวสอบต่างๆเหล่านี้ในการเข้าโรงเรียนจริงๆด้วยในส่วนของ traditional boarding school นะครับอย่างน้องๆของผมที่เคยไปอยู่ Bishop เนี่ยที่เข้าได้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น Prior Park College นะครับCheltenham College Kingswood ก็มีนะครับเนี่ยโรงเรียนดังๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เราตัวทางเจนเองก็เป็นตัวแทนอย่าง King's Ely เหมือนกัน Oakham School Undle Uppingham พวกเนี้ยโรงเรียนเป็นทางเจนเป็นตัวแทนโรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับGladys, in terms of the admissions, is it difficult to get into Bishopstrow College? I would say we need to do an interview with the student. So we need to see a character reference. We need to check their recent report. I would say we are not a selective school, so we are here to help them and not to set barriers for them. Okay. สำหรับการสอบเข้าที่ Bishopstrow นะครับเขาจะเป็นการสอบลักษณะของ placement มากกว่าและดูความพร้อมของเด็กเขาบอกว่าตัวโรงเรียนเองไม่ใช่แบบ highly หรือ non selective school แบบ highly selective school เหมือนโรงเรียนที่เป็น traditional นะครับแต่ว่าเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อในการ support เด็กให้เด็กเป็น stepping stone ไปเพราะฉะนั้นหลักๆของการสอบเข้านะครับก็จะเป็นเรื่องของการสอบ interview นะครับแล้วก็ reference check เป็นการเขียน recommendation จากคุณครูนะครับแล้วก็ในส่วนของ school report หรือ transcript นะครับ Is there any exam
written exam No, but we do no placement tests when they arrive. or placement test in terms of English or English. non-verbal just English okay okay When they สำหรับ arrive. when they arrive gotcha สำหรับการสอบนะครับเขาก็จะมีการสอบในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าจะเป็นการสอบ placement มากกว่าว่าเด็กอยู่ระดับไหนเพื่อที่จะ place เด็กให้ถูก level ของน้องๆนะครับผม in terms of the tuition fee the cost can you show them please So, sorry, there's a typo there. It should be 2025 to 2026. Our main term fee for next year is to be confirmed. I haven't received confirmation, but you can take this year's as reference first. So, for main term, we're not talking about academic summer program 5 weeks. For junior program, college program is £12,650. Including VAT, middle college program is 16,650, and then senior is 18,475. This fee is like including boarding and tuition and all the excursions that I mentioned just now. okay And the academic summer program is 5 weeks, so it's 7,400, 8,200, and 8,500 pounds. okay and is there any extra cost that they have to be aware of for example like Yes, uniform or that kind yeah. So for academic summer program, the uniform is for free. The airport transfer is for free. That's a 5 weeks program offer. But for main term, they have to, arrange a guardian. Guardian is not compulsory for academic summer program, but guardian is compulsory if they join a full term at Bishopstrow. And one fee. The other fee is airport transfer. I think it's around £250 maybe. It depends if you book through the school or if Seth can arrange, maybe it's cheaper, I would say. And then uniform is around £350 to £500. But if they want second hand, it will be half priced. Okay สำหรับตรงนี้นะครับในส่วนของค่าเทอมนะครับค่าเทอมเนี่ยมันจะอันนี้เปิดเทอมเนาะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนเทอมที่น้องๆจะไปเรียนนะครับสมมุติถ้าไปเรียนปีหนึ่งเลยก็3เทอมนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ Academic Summer ซึ่งกำลังจะเริ่มนะครับตอนนี้ก็ยังสมัครทันอยู่แล้วก็ยังพอมีที่เหลืออยู่นะครับก็สามารถที่จะส่งน้องๆไปเรียนได้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสมมุติอาจจะดีมากเลยถ้าตอนนี้น้องอยู่อาจจะประมาณ year 5 year 6 year 7ประมาณนี้นะไปช่วงนี้กำลังดีพอกลับมารวมถึง year 8ด้วยนะพอไปแล้วกลับมาเนี่ยน้องจะได้เตรียมตัวสอบเพื่อเข้า year 9นะครับซึ่งเป็น main intake นะในลักษณะนั้นนะครับโอเคส่วนค่าใช้จ่ายที่ไม่รวมเนี่ยหลักๆมันก็จะมีค่า guardian นะครับซึ่งอันนี้สำหรับกรณีเรียนระยะยาวนะครับส่วน summer ไม่ต้องมีอาจจะมีในส่วนของ airport transfer นะครับแล้วก็ในส่วนของ uniform ซึ่งจะมีเฉพาะในส่วนของ main term นะครับส่วน academic summer เขารวมให้แล้วนะครับอยู่ในค่าใช้จ่ายนะครับGladys, it seems like the number is a little bit high. Do you have any special offer? Special offer for Gent parents and students? Yeah, so because we welcome Thai students, we like Thai students, and we like to work with Seth. So for this session, for parents who join this session, we are happy to offer some scholarship to our students. So for this term 4, coming June, I think it's I don't think they will join term 3 anymore because it's already happening. And so for term 4, we can arrange up to 20% off the total fees. And then for academic summer program, up to 10%. And for next academic year, it will be 10 to 25%. And it will be all depending on the interview performance. So term 4, 20% off, okay, off the fee, okay. สำหรับผมถามเขาเนาะว่ามีทุนการศึกษาบางส่วนให้น้องๆไหมเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองของเรานะครับซึ่งผู้ปกครองคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนมานะครับก็จะได้สิทธิ์ตรงนั้นนะครับนะโดยที่ถ้าจะไปเทอม4ของปีนี้เนี่ยก็จะมีทุนการศึกษาให้ส่วนลด 20% นะครับแต่ถ้าจอยในส่วนของซัมเมอร์ก็จะลดไป 10% ของค่าเรียนที่เห็นนะครับและถ้าจะไปปีหน้านะครับค่าเทอมจะ vary ส่วนลดให้นะครับอยู่ที่ประมาณ 10-25% เลยนะก็สำหรับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็โปรไฟล์ของน้องๆนะถ้าทำมาเป็นพอร์ตสวยงามเนี่ยก็แล้วก็การสัมภาษณ์ดีเนี่ยภาษาอังกฤษดีก็จะได้ทุนค่อนข้างเยอะหน่อย
นะครับในลักษณะนี้ Gladys, do you have any other recommendation or something that you would like to add before we leaving and finishing the session? Um, yeah, actually, I just think that Bishopstrow is a very good program for summer. So if anyone wants to explore the UK boarding school experience, it's more than welcome them to join our summer program in June, starting in June or July. But I know that you will work with them and they are in good hands. Okay. And one more question in terms of the extracurricular, because you are a small school, but you offer a wide range of the activities, right? Yes. So about extracurricular activities, we have sports every day. Just now I mentioned already, and then we use the time in the evening as well to do some art activities or maybe cookery, drama, film, debating like cultural affairs. And we do have house events, competition. Even we are a small school, we have sports day, and then they do competition. Sometimes students can be quite aggressive in sports, so. I think they enjoy a lot about sports at Bishopstrow because it's the Okay. first time to learn rules about rugby or cricket, something like that. Yeah. Okay, all good. So สำหรับตรงนี้นะครับส่วนสุดท้ายที่ผมถามก็คือเรื่องของ extracurricular นะครับเขาก็จะมีในส่วนของกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกีฬาไม่ว่าจะเป็น culture ต่างๆ debate มันจะมีกิจกรรมมากมายนะครับเพื่อเสริมในส่วนของ soft skill ของเด็กๆด้วยนะครับนะโอเคสำหรับตอนนี้เท่าที่ดูยังไม่มีคำถามใดๆแต่ถ้าเกิดมีคำถามหลังจากนี้นะครับก็สามารถที่จะไลน์มาสอบถามที่ทาง Gent ได้นะครับโดยที่ line @Gent Edutainment นะครับนะแล้วก็สำหรับผู้ปกครองที่อยากได้ทุนการศึกษาแล้วมาดูคลิปทีหลังหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้หรือว่าติดต่อเข้ามาในส่วนของทาง line ทางที่ @Gent Edutainment นะครับในส่วนของตัวผมเองนะครับถ้าน้องๆคนไหนยังไม่แน่ใจว่า Bishopstrow เป็นโรงเรียนที่เหมาะหรือไม่รวมถึงมีแพลนที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับที่จะมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันเพื่อวางแผนน้องๆนะครับว่าในการเตรียมตัวน้องข้อที่1ข้อที่2ก็คือการวางแผนในการเลือกโรงเรียนที่เหมาะสมนะครับข้อที่3เมื่อน้องเดินทางไปแล้วเรายังมีทีมงานในส่วนของการดูแลน้องจนจบการศึกษานะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทางเราเป็นเอเจนซี่ที่ดูแลไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ placement เท่านั้นหลังจากเด็กเดินทางไปแล้วเรามี guardianship package ที่ทาง Gentเสนอให้เป็นพิเศษสำหรับเฉพาะเด็กของ Gent เองด้วยนะครับนะหรือว่าถ้าผู้ปกครองอยากที่จะหาญาติเป็นการ์เดียนเองก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีแพลนที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับสามารถที่จะติดต่อเราได้เพราะเราดูแบบ all well round นะครับเป็นเซอร์วิสทั้งหมดเลยรวมถึงถ้าใครต้องการติวเตอร์หรืออะไรต่างๆเราก็มีการเวิร์กกับติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงนะครับในการเตรียมความพร้อมให้เด็กๆแล้วก็ในการเสริมน้องๆในช่วงที่เดินทางไปเรียนแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปกับทางเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการดูแลเด็กนักเรียนนะครับมาตลอด15 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็น specialized นะครับเราเป็น specialist ในส่วนของเด็กนักเรียนมัธยมนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาแคนาดาหรือนิวซีแลนด์ก็ตามนะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนะครับเราจะมีในส่วนของอีเวนต์นะแบบนี้จากโรงเรียนที่นิวซีแลนด์รวมถึงโรงเรียนจากอังกฤษอีก1โรงเรียนเช่นกันนะครับยังไงติดตามชมในส่วนของการอัปเดตจากทาง Line แอดของทาง Gent ละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ